Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt USA-p nunanut allanut ministerianik Marco Rubiomik ataatsimeeqateqarnermini ima oqariartuuteqarusuppoq. Tassa soorunami siullerpaatut nunarput nioqqutaanngitsoq. Inuugujoq. Nunatta Amerikamiunit soqutigineqarnerujussua Qanoruumi matumani suli sammisaqarfigissavarput. Nunatsinnili pisut ilaat nuannerluinnartoq aamma takusaqarfigissallutigu. Qanoq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Nunatta nioqqutaannginnera nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip danskit nunanut allanut ministeriat peqatigalugu USA-p nunanut allanut ministerianik ataatsimeeqateqarnissamini oqariartuutigissaata ilagaat. Nunatsinninngaanniit ersaraqqissaartumik. Vivian Motzfeldt nunatta siunissaa pillugu danskit nunanut allanut ministeriat Lars Løkke Rasmussen peqatigalugu ulluni tulliuttuni pingaarutilimmik suliassaqarput. USA-p nunanut allanut ministerianik qanimut oqaloqateqartussanngornini pingaaruteqarnerarpaa. Tassa qujanartorujussuuvoq, piffissami sivitsortumi politikkikkut qaffasissumik naapeqatigiinnissaq taanna aaqqissorniarlugu suliarinikuuarput uteqqiattumik, massakkullu kiisami periarfissaq taanna isaaneqarpoq, taannalu pitsaasorujussuuvoq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip 2019-imi siullermik præsidentiunermi nalaani nunatsinnut soqutiginninnini pillugu siullermik oqaaseqaqqaarpoq. Taamani nunarput pillugu Danmark oqaloqatiginiarlugu oqaaseqarpoq. Well, we need Greenland for national security. 2024-mi præsidentitut qinigaaqqinnermi kingorna USA-p nunatut isumannaatutut inissisimanissaa nunarsuullu sinnerata isumannaatsumik inissisimanissaa pillugu nunarput akisussaaffigilerusullugu oqaaseqarpoq. And I think we're gonna get it. Siornalu præsidentitut ivertinneqareernermi kingorna aamma taama oqaaseqarpoq. We need Greenland for national security. Ukioq mannalu aallartilaaginnartoq aamma taama oqaaseqaqqippoq. Tamanna mumisinniarlugu Vivian Motzfeldtip USA-p nunanut allanut ministerianut Marco Rubiomut oqariartuuteqarusuppoq. Tassa soorunami siullerpaatut nunarput nioqqutaanngitsoq, nunarput inoqartoq, innuttaasut toqqissisimanissaat aatsaat taamak pingaaruteqartigivoq. USA-p nunanut allanut ministeriata Marco Rubiop Venezuela pillugu tusagassiortunik ippassaanik katersortitsisoqarnerani Donald Trumpip nunatsinnik soqutiginninnera pillugu Danmarkimik oqaloqateqarniarnersoq ilanngullugu apeqqutigineqarpoq. Well, that's always been the president's intent from the very beginning. Tamanna præsidentip siunertariuaannarsimavaa. Tamanna præsidentinngoramili oqaatigereernikuuaa. Tamanna nutaarsiassaanngilaq. Kalaallit Nunaat USA-miit pisiarineqanngikkaluarluni suleqatigiittoqarsinnaanera nunanut allanut naalakkersuisup USA-p nunanut allanut ministerianut apuukkusutaasa aamma ilagaat. Nunatsinninngaanniit ersarissorujussuarmik uteqqiattumik oqariartuutigaarput nunatta annertuumik pitsaasumillu Amerikami suleqateqarnissaanut pisariaqartikkaa, soorlu aamma killormut taamatut inissisimasoqartoq. Nunarsuarmilu nunatut pissaaneqarnerpaatut taaneqartartup præsidentiata inuiannik ataqqinninnerusariaqarnera pillugu Vivian Motzfeldt aamma kaammattuutissaqarnerarpoq. Inatsisit, nunat tamalaat inatsisaat, inuit pisinnaatitaaffiit, nunattalu, nunatsinnilu, nunatta inuisa namminneq siunissaminnik aalajangiisussaanerat ataqqillugu suliat ingerlanneqassasut. Danskit nunanut allanut ministeriat ilagalugu nunanut allanut naalakkersuisup nunarsuarmi nunat pissaaneqarnerpaatut taaneqartartup nunanut allanut ministerianik ataatsimeeqateqarnissani Donald Trumpip nunatsinnut soqutiginninnerujussuanut annikillisitsissasoq neriuutigaa. Tassa neriulluarpunga, oqaloqatigiinnerit pitsaasumik inerneqarumaartut aammalu siumut isigaluta oqaloqatigiinnerit pitsaasumik nunatsinnut iluaqusiisumik ineriartortitsivigineqarnissaat taakku annertoorujussuarmik neriuuteqarfigaakka. Nunanut allanut ministerit pingasut sapaatip akunnerata tulliani sumi qaqugorpiarlu ataatsimiissanersut suli nalunaarutigineqanngilaq. Amerikamiut Kalaallit Nunaannut saassussippata Nunat Killiit Illersoqatigiiffiat NATO-mut imaannaanngitsumik kinguneqartussaasoq Italiap ministeriunerata Giorgia Melonip oqaatigaa. We need Greenland. USA-lli sakkutuulersorluni Kalaallit Nunaannik tiguaaniarsinnaanissaa Italiap ministeriunerata Giorgia Melonip ilimaginngilaa. Amerikamiut Kalaallit Nunaannut saassussissagaluarpata NATO-mi illersornissaqarnikkut iligiinnut imaannaanngitsumik kinguneqartussaasoq Melonip mianersoqqussutigaa. Meloni Naalagaaffiit Naalakkersuisullu siuttuisa Kalaallit Nunaata siunissaa Danmarkip Kalaallit Nunaatalu kisimik aalajangiiffigisinnaatitaagaat marlunngornermi nalunaaquteqartunut ilaavoq. USA-p isumannaatsuunissaa pissutigalugu Kalaallit Nunaannik pisariaqartitsineranik Donald Trumpip oqaaseqaqqinnerata kingorna oqaaseqarnerat pivoq. Trumpip nunamik tiguaanissamut sakkutuulersorsinnaaratarsinnaaneq itigartinnikuunngilaa. USA-li pillugu Italiami ministeriuneq ullumi ima oqarpoq. Io continuo a non credere nell'ipotesi. USA-p Kalaallit Nunaat aqulerniarlugu sakkutuuliinissaa suli ilimaginngilara. Della Groenlandia, opzione che chiaramente non condividerei, lo NATO-p Issittumi taamatullu Kalaallit Nunaanni pimoorussisamik annertuumillu najuttariaqartoq Italiap ministeriunerata aamma ilanngullugu oqaatigaa. KNR-ikkut oqalliffimmi ullumi aallakaatinneqarmat ullormut oqaluserineqarpoq USA-p nunatsinnik aqutsilerusunnera. USA-p nunatsinnik persarinninnerata nalaani meerartatta qanoq oqaloqatigisarnissaat oqalliffimmi peqataasunit nassuiarneqarpoq. Ullumi tallimanngornermi januaarip qulingiluaanni. Oqalliffik Aminnguaq Dahl Petrussen aallakaatitsisoralugu raatiukkut TV-kkullu ullaap tungaani ingerlanneqarpoq. Tassa ulluni makkunani pisut initupput, nunarsuatsinni nunatsinnilu pisut nunarsuup sinneranik aalassatsitsisut, tassa soorunami uani pivarput USA-p nunatsinnik persarinninnerata kingunerisaanik aalassannersuaqarnera. Oqalliffimmi upalungaarsimaneq eqqartorneqarpoq. Taassuma eqqartornera naammassimmat nunatsinni meerartatsinnut pisut pillugit qanoq oqaloqatiginnittarnissarput oqaluuserineqarpoq. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq siullerpaattut una immaqa politik sammivallaarnagu kisianni meeraq eqqumaffigalugu suut ilisimavai, qanoq oqaloqatiginissaa pingaaruteqartorujussuuvoq mattutinnginnissaa. Taatsiannguaq Trondheim tarnip pissusiinik ilisimasaqartuuvoq. Taassuma eqqaamaqquaa paasissutissat meeqqamut tunniunneqartut ukiui naapertorlugit naleqqussartassagigut. Paasissutissat tamaavisa apuuttariaqanngilagut. Kisianni ernumarpasippata arlaannik tusagaqarsimappata ila Stine oqarneratut oqaasii uteqqippallaanngikkaluarlugit, alapernaaffigisinnaavagut suunukua imaattorfigigaat. Tusarsimagaat. Meeqqat pillugit oqaaseqartartup oqallinnermi aamma eqqaavaa meeqqat tusatsiagarsorpata erseqqissumik ilisimatittarnissaat suut piviusuunersut. Meeraq oqaatigiuniuk, tusaramavara alla oqaluttuartoqartartumeertoqassasoq ila aamma taakkua soorlu immaqa ilumuunngitsut aamma qaminnissaat. Qanoq piviusuunngitsut unitsinnissaat. Qulakkeertillugu, qulakkeerumallugu tassa meeraq ernumassutissaqanngitsoq. Taatsiannguaq Trondheimip ilanngullugu oqaatigaa inersimasut ernumassutissaat meeqqat ernummatigisariaqanngikkaat. Taamaakkaluartorli meeqqat ima assigiinngitsigipput ilaasa soorlu pisut pillugit eqqartuisoqarnissaa iluaqutiginerusarlugu. Illit nammineq meeraatit nalunngilluarneruat qanoq ittarnersoq. Kisianni qanoruna paasissutissat annertuallaanik tunisariaqanngilagut ernumatissaat annertusaannassagatsigit aamma. Neriuppunga tamatta siunertarigipput meeqqagut toqqissisimanissaa, eqqissisimanissaa, taannartaal inersimasuninngaanniit aallartippoq. Tarnip pissusiinik ilisimasallip. Tamaavitta una silarlussuarmiippugut massakkut. Assersuusiorluni nassuiaatigaa imaatigut angalatilluni malissiornermi inersimasut eqqissisimaniarsarisariaqarnerat pingaaruteqartuusoq. Malissiorsuarluni, umiatsiarluni, Taava meeqqat isikkui, inersimasut qanoq isikkoqartarpugut, sapinngisamik eqqissisimaniarpasittarpugut. Ernumarpasikkutta meeqqagut ingerlaannaq takussavaat ajortoqarpoq. Kisianni uagut inersimasut takutittariaqarparput ajornavianngilaq. Taanna pingaartittorujussuuara uanga takutiinnaavillugu ajornavianngilagut. Pulaartunnut qujanarsuaq. Qujanaq. Oqalliffik tamaat takorusukkaanni KNR-ip nittartagaani isiginnaarneqarsinnaavoq. Kalaallit Nunaat Norgemut 2026-mut aalisarneq pillugu isumaqatigiissuteqarpoq. Isumaqatigiissummi nunatta Norgep imartaani, Norgellu nunatta imartaani aalisarnikkut suleqatigiinnerat aalajangersarneqarput. Barentshavimi saarulliit pillugit ilisimatuussutsikkut siunnersuutit naapertorlugit suli appariartorput. Tamannalu tunngavigalugu Kalaallit Nunaannut saarullinnik saarulliillu ilaannik Norgep imartaani pisassiissutit katillugit 1043 tonsinik ikilineqarput. Taamaammat Norgemut nunatta kitaani qaleralinnik pisassiissutit 100 tonsinik, Tunumilu qaleralinnik 70 tonsinik, saarulliillu 630 tonsinik ilaatigut ikilisinneqarput. Ukiumoortumik isumaqatigiinniarnerit atorfilinnit internettikkut januaarip arfernanni arfineq-pingajuannilu ingerlanneqarput. Naalakkersuisut aamma Kommune Kujalliup kuultisiorfik Nalunaq piujuartitsinissamut isumaqatigiissuteqarfigaat. Isumaqatigiissut sumiiffimmi suliffissanik innuttaasunullu aningaasanik qulakkeerinnissutaassaaq. Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarutaanni ima allapput: Kalaallit Nunaata Kujataani kuultisiorfissap najukkami inuiaqatigiinni aammalu Kalaallit Nunaat tamaat isigalugu ineriartortitsinermut toqqaannartumik iluaqusiinissaa isumaqatigiissummi qulakkeerneqartussaavoq. Tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allaqqavoq. Nalunap isumaqatigiissuteqarnermini 2026-mi sulisut 40 procentii kalaaliussasut atsiorpaa. Kisitsit taanna ukiuni tulliuttuni marlunni sulisut affaannut amerlineqassaaq. Saniatigut ingerlatseqatigiiffiup ingerlatsinermut missingersuutaasa 10 procentii najukkami suliffeqarfinnut atussavai. Kiisalu kuulti kiilup affaa qaammatit pingasukkaarlugit nunatsinni najugalinnut tuniniarneqartarnissaa piumasaqaatigineqalerluni. Kiisalu Nalunap kultureqarnermut avatangiisinut inuiaqatigiinnullu suliniutinut ikinnerpaamik 100.000 koruunit ukiumut atortassallugit. Una isikkivik alianaalluinnartoq. Tassaavoq Ittoqqortoormiuni amersortarfimmi isikkivik. Imaluunniit amersortarfimmiit isikkivik. Ukiorpassuarni kajumissutsiminik mersortarfimmik ammatitsiuartoq Lone Madsen Kommuneqarfik Sermersuup ilungersuussilluartumut nersornaasiuttagaanik nersornaaserneqarpoq. Ajaarma ilinniartinnikuuaanga qanoq mersorneqartassasut. Aanatsinninngaanniit ilinniartinneqarsimavoq qanoq mersorneqassasut. Lone Madsen Ittoqqortoormiini mersortarfimmik 1999-imi pilersitseqataavoq. Tamannalu ilungersuussilluartutut ukioq manna nersornaaserneqaatigalugu. Tupannalaarpoq tassami. Naatsorsuutiginngikkaluarpara uangaassasoq. Tassa tupannalaarpoq kisianni nuanneq. Nersornaatisiaa ilaatigut ima oqaasertalerneqarpoq. Katersuuffinni toqqissisimatitsisinnaasarnera taavalu qiimasaarisinnaaneq taavalu nammineq piumasatsimi ingerlatsineq taakkua assut ingerlaneriassat nuannarivakka tusarlugit. Imaattuusinnaasarput ilai. Mersortarfik marlunngorneri tamaasa kajumissutsiminik ammatittarpaa. Kusinnaarsi uanga qanoq nivinngaannartuupput taava panimma imaattuupput. Massakkut nuersaanerusarpugut taavalu ilai sapikkerisarput taava ilai amermik mersorlutik. Taavalu umimmaap qiviuani ilai saliiartortarput qissitassaminik. Taava amermik mersortoqarsinnaavoq. Taavalu amaatit tamakku soorlu nalornisoqarpat aamma ikiuuttarpugut, ikioqatigiittaqaagut soorlu. Assigiinngitsunik assassortarama massakkut nuersaanerusarpunga uku oqorsaatissannik sananikuuakka siortiusaat. Snescooterilluni nillertarnerma. Assassorujoorneq aamma allatut misigisaqarfiusarpoq. Ataatsimoortartorujussuuvunga tassa. Nuannisartaqaagut, illartaqaagut. Ersinartunillu oqaluttuarniartarlutalu tissinartunngortarlutillu assigiinneq ajorput. Piffissaq sukkasartorujussuuvoq 3 timer iluanni. Nammineq mersornikuuara taskersuaq angisooq. Nersornaaserneqarneq kajumilersitsinerulerpoq. Nukissamik tunisisorujussuuvoq. Taavalu qanoq. Kajumissuseq taanna suli qaffannikorujussuuvoq. Annikikkaluamut taama takutilaarpakka assassukkamik ilai. Kommuneqarfik Sermersuumi 2025-mi ilungersuussilluartut sisamat Paamiuniit, Tasiilamiit, Ittoqqortoormiuniit Nuummeersorlu nersornaaserneqarput. Sapaatip akunneraruna naalluinnalersoq ullaarnganiit unnuarsuarmut nunat Amerikamiunit aqunneqalersinnaaneranut tunngasunik tupinnanngitsumik tusagassiuutitigut sammineqangaatsiarnera pivoq. Qularnanngitsumillu siutit ilaannut qasunarsoorsinnaasartumik. Taamaattumik KNR TV unnuup sinnera piorsarsimassuseq pillugu aallakaatitsissaaq. Siullertut nipilersoqatigiit Siissisoq arfineq-pingasut qeqqaniit taavalu arfineq-pingasuniit Arctic Sounds aallakaatinneqassallutik. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, sapaatip akunnera naalluarisiuttoq unnussiorluassamaarniarisilu.